Azul. Aṭas i la ɣ-d-yessawalen i wakken-nni ad ẓren melmi ahat ad tebdu twizi-nni i nṛeggem ad tt-nexdem, i wakken ad d-nejmeɛ iqraben n lakul i warrac di tmurt. Wigad ay iqeddcen mazal urɛad i d-stufan i wakken-nni ad d-lhin d leqdic-agi. Wigad yebnan ad d-ruḥen ddurt-agi neɣ ssebt d lḥedd, i wakken ad ɣ-d-awin ayen d-heggan, ad sen-iniɣ ulayɣer ma ruḥen-d, axaṭer arrac-nni ay iqeddcen irkelli urɛad i d-stufan, mazal-iten di leqdic-nni iɛeddan. Donc, lexbar sɣur-neɣ, d nekkni ara wen-d-yinin i melmi ara yebdu ccɣel-agi. Qqimet yid-neɣ i wakken-nni ad teẓrem melmi. Ad wen-iniɣ tanemmirt-nwen ɣef wayen akk i d-tefkam ayagi iɛeddan.